Horas, Salum, Parhalado HKBP Jalan Lura Cimahi, Pasahaton Tuhita Sude, Ruas Dohotamu Namar Minggu di Tikion, Horas Jala Selamat Beribadah Ma Dihita, Suaksongoni Penang Dihamu Amanami Inanami, Namangi Huton Parmingguono Marhite, YouTube ni HKBP Jalan Lura Pasaton Namido, Horas Jala Tapuji Matuhata Marede Mahita Sian Bukwede nomor 5 ayat sada ayat 5 do ayat 8. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma, manang ahan na dinggan jalan manang ahan na niluluan ni Jahuba siakko, ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon. Jala marpangalaho haserepon maradupon debatam. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogon na sohatu dosan. Sa leho jala patubu ma di kami haporsiaon na sitong. Tabay mahaporsiaon nami ganupari. Asalam tugu. Leho ma di kami holong ni roha naso marpangasi. Asa holong roha nami di ho. Doho didongan nami jolma. Leho di kami pakirimon na mangulu. Asa marlas ni roha kami mabahel lomo ni rohami.
Sai ului mapangiduan namion, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 650 ayat 1 ayat 8. Tangihon hamuma patik ni debata di minggu tasadarion ima natar surat di Galatia bidu onom ayat 2. Songonom ma natar surat di si. Masih urupam mahamu mamorsan akka naduk doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus hulai kami. Masih urupa mahamu mamorsan akka naduk doki ima dalan mangaradoti patik ni Kristus ima sahatna atong ram magiduguku mahita tu debata lahu mangulahon nahobar tu patik nai ali Tuhan debata sai pargugui mahami mangulahon nahobar tu patik mi. Amin. Maredehita sian bukuede nomor 432 ayat 1 ayat 2. Nusaki
tatopoti madosata tuadopan ni debata. Ali Tuhan debata pargugun na suatu dosan para si rohan na sumurung. Ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Hami halak pardosa na dangolon, ro tujulo ni habangsa habadia ummi, manopoti jala mengangguk kod dosa nami. Masa jot-jot huarsaki kami ko, markite-kite pikiran dohot hata, dohot pabenan nami narwai. Dakku kaholongi kami ko sian nasa roha nami, dohot nasa ate-ate nami, dohot nasa todi nami, dohot nasa gugu nami. Nang dongan nami, dang doso diri nami hubayak kami. Dibaheni, tamado rima sommu, jala uhumomu kami tuhamatea saliling nililing nai. Alay nama purus mahamin waing tu asin ni roham nagudangi. Mangido sian nasa rohanami, hasesaan ni dosa nami saluhut na. Say urupi mahami paubaho rohanami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, anak kakolongan ni roham, si Pangulo kami, dohot ala ni guarmu nabadiai. Ali Tuhan, say asima roham di kami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu kasisan ni dosata. Songonodo pakaholongi ni debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan nasa liling ni liling na di ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Maredehita sian bukede nomor 672 ayat 1 dot ayat 3. Tajahama hatani debata turpuk di hari mingguan, imana tersurat di 5 Musa bidu 15, mamukasian ayat onom sa rodi ayat 10 sada. 5 Musa bidu 15, mamukasian ayat onom sa rodi ayat 10 sada. Tajahama namar sikat sorin. Ai pasu-pasuon ni Jahoba di Batam doho, songon naung pinarbaganay hiyat tuho. Jadi pasaliomu torop aka bangso parbegu. Alay dang marsali anggoho. Jala gonggomamu torop aka bangso parbegu. Alay anggoho dang jadi rajaan nasida.
Ikoringaso mamuhay tangamu di ibana, jalabuaso pasali ibana, pasikopod di ibana, marguru tugodang na nakurang di ibana. Iko buas lehonomu ibana, unang pola marmuruk-muruk roham dina mga lehoni ho tu ibana. Ay alanido pasu-pasuon di Jahoba de Batam doho, disaluhut ulaomu dohot disaluhut na jinama ni tangammu. Ima sahatna, mertua do akan na tumangihon hata ni dibata, jala na upeopsa. Amin. Maredehita, sian bukwede nomor 787 ayat 5 dohot ayat 6. Tahatidak maha porsiau tai, songon nahina tidakon ni dongata sa porsiau disadok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso atu dosan, natu mapalangit do tano. Ahu porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima natinubuhon ni si Maria, nagabe-gabea siatodi parbadia, adorak sohabubuhan. Ido tuhata natumaon nabirni di panguhuman ni silatus. Namate tarpajal do ibana di hau pinarsilang. Natuat tuban watoru dung ditanom. Namula mangulu di ari patuluhon. Namanay tu surgo lauhudul tu siamun ni debata Jahoba. Amanai pargogo naso atu dosani. Disi maibana pai mamula sogo tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dot namate. Au porsea ditodi parbadia, jala doksa da kuria nabadia, kuria hatopan nila Kristen akan nabadia, dohot dia sesan ni dosa, dohot dia tain namadok, mula mangulu sogot daging ni halak naung mate, dohot dia nguluan na sorasuda. Amin. Kor seksi parupuan.
juara sada, juara dua do juara tolu sian tirkat SD, SLTP, SLTA doho tu mahasiswa IPK na minimal 3,5 di tahun ajaran 2025-2026. Pinangido maasa di pasahat bukti-bukti manang surat pendukung prestasi nai tu seksi pendidikan manang tukator huria paling lambat di hari Minggu 10 Agustus 2026. Lepas 10 rapat panitia pesta di hari Senin tanggal 10 Juli 2026 di Patupa do rapat panitia pesta saresot dohot seksi perlengkapan, seksi dekorasi, seksi musik, seksi acara do seksi multimedia. Pinangido maasa rosude aka panitia. Doho dari Jumat 10 Juli 2026 pukul 10 sia WIB di Patupa rapat panitia pesta saresot khusus doho seksi dana. Pinangido maasa rosude koordinator seksi dana sian ganup wek madhoti rapot. Naparpuri iman rapat evaluasi program kerja doh anggaran semester sada. Denggat do merdalan rapat evaluasi na di Patupa di hari Selasa tanggal 7 Juli 2026. Doh hasilna rapoti boy ma tajaha di WA group na disagihon ni situata narong di wek masing-masing. So ini matiting na masa di huriata mau lihat ya.
Meredehita sian buku de nomor 656, memuka sian ayat sada sa rodi udutna, jalata pasa ma peliata pelia sada a do sada b. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata dihita di minggu sadarion. Ima buku surat ni si Yohanes na patuluhon. Bidusada mamuka maisian ayat 5 sahat rodi ayat 8. Surat ni Apostel Yohanes na patuluhon ayat 5 sahat rodi ayat 8. Tapay hutihut maamang dohotinang songonom madidog disi. Nadingga do pabahenami ang giya na tuaka dongan nang tuaka tamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham, di jolo ni huriai. Dengkam ma pabor hatommu nasida, marguru tu natama di debata. Ay alani goarino nasida borhat, dangadong di jalo nasida agia aha, sian akka parbigu. Di baheni tama mahita majakon akka nasongoni,
asa gabedongan pangula hita pajongjong hasitongani ido sahatna. Molo tabereng topik ni mingguta didokdo disi masiurupan saling menolong bado tahe amang dohotinang na masiurupanon ulaw namura doy manang namaol mura doy manang maol mura maol maol mura maol hian murah hian dia do na ngade manang daktarula boy do maol molo sangadong roh halahu mangulahon alay boy do mura molo ni persitutu guna ni na masiurupani sa sitong nadang hal na baru be hataw nate apalagi di hita halak batak masiurupan ninna nuaing do ngalam moru ngulu na masiurupan najulu gudang do istilah ni halak batak namang gobarhon ngulu masiurupan adong do masiada pari ya do peta bige hataon adong doi marsirupa itu kan namang do tinang akah do peta he istilah sarikat anggoy gor di pungwani na mayate alay na ujojo tima marsiada pari marsirupa contoh na nyata na jolo di ngulu niya kahalak batak na mangula mangula marsuan marbabo doho na panen tuk subuhi do yulay molo sahala ni keluargai manang sahala ni inatay mangulay molo so adong beo na olo dongan na masiurupan masiada pari ngasude di sukuni inang tuhaw manami majoba dang boy eda ngasa ngahulo itusan tuhaw manami majoin na musi tusan saya au pe ngahulo itu anggoy dang binoto be suntuk ni agay sinama dong aku adong do penasing molo na jolo jabu ni halak batak jabu batak do molo heata paroha ho jabu batak belga do tiang ni hausa da doi kayu utuh kan tiang-tiang nai dor pini ipe tong do akahauna na belga dangadong do pena jolo singso songon na waingon dangadong do pena jolo masin di barbari doi taboto doi barbari amang inang di kampak ate di kampaki doi hawi mabay papan doho mabay tiang jala di tobak doi di karizoi dungi mabos siya tobak tuhu ta dang tolak ni sahalaki lasbuay bae diudang masahutai jolo ditamue ma di leom majomangan ngai tori boto parhutai oh sianu neng mabangun jabu di leom mamangan borhak ma sehali borhak ma tu tobak di buan nasida mahawi naung ni barbarani adong may na bulat beroti adong may na gabe dorpi manang papan alay papan na tubal-tubal dope na saut tubal na dang adong dope songon sunuaing alamasim makarijoy gabe tipis papani naneng dohono siani akamang dohotinang dang hal na baru be na masiurupanon alay laos di gobar hos situasi na dua ino naking na rap tubalian doho rap tutobak mabuat hau bahwa memang molo sahala do dang boy madala ni nguluon kita tidak bisa hidup sendirian harus berdampingan alain waeng ngalam ingin sendirian halak ima bedana mulu na julo kau putai songon naudok naking kholas suadong dongan nama siada pari lau mersuan nang binoto pe songo dia bingung nion terlebak mawan nomor suan habis ma digagati bagu dengan non emekku ngai di biasa pikiran na alain waeng ya masing-masing orang sudah mulai menyendiri itu kan mulai menyendiri dang riko be marsao dot halak dang riko be masiurupan dot halak alania hadoi mungkin
ngalam moro holongnya te. Manang godang mafaktor sa sitong na namabay ni. Alanido di paingot hita muse marhite topik ni mingguon, taulahi mamuse. Ngulu na masiurupa ni. Alangkah indahnya kalau kita hidup saling membantu dan saling menolong. Dan begitulah kehidupan orang percaya yang sebenarnya. Hidup saling menolong, saling membantu. Songon naidok ni pati naking Galatia 6 ayat 2. Bertolong-tolonganlah menanggung bebanmu, karena demikianlah engkau memenuhi hukum Kristus. Akamang doho tinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus, taida maahado sa sitong na namasa ditrupukon, ima ditik kini trupukon, adong dosada kebiasaan ni akka parjamita, marjamita kaliling, berkhotbah keliling-keliling dari kota yang satu ke kota yang satu, dari desa yang satu ke desa yang lain, dari rumah yang satu ke rumah yang lain lagi. Jala molo ditik kidung borhak nasida ka parjamiton, buiro daksanga be mula tujabu. Alani dauna pardalanan, marjamita manasida mengajari mengajari barita nauli, saya sajabu ni sianu masuk tujabuon. Saya sana hutaon borhak musa itu hutan udau jiyolo madak sangabe mulak. Satu-satunya harapan adalah kiranya ada orang yang membuka rumahnya supaya mereka bisa tinggal, bisa menginap, dan bisa kalau tuan rumah itu bermurah hati memberikan mereka makan. Holanido harapan bamoloso adong batu emak dilanglangi mak, ditobaki ma, manang itu ngadalani mana sida menginap. Lalu ada satu orang yang sangat luar biasa baiknya. Siapa itu? Isemai. Molo tajahan no dia sada Jepang doi. Ima si Gayus. Tengok dope si Gayus. Isemana ningot na tengok si Gayus. Bagasna iso mamu marbor ngenna. Ayo masuk ke rumah. Dia mempersiapkan tempat penginapan, tempat bermalam. Dia juga mempersiapkan makanan, minuman. Jaladak kolani ahabuhal bekal yang diperlukan untuk besok, untuk melanjutkan perjalanan para murid-murid ini. Dia berikan juga ahanarikok dope di hamu tu pardalanan marsugut. Omma buat kamu mau inna. Iro benaido Apostel Johannes odolas ni rohakuno bulun. Nadingga situ turo pabay na miyang gia tuaka dongan nang tuaka tamue. Dan banyak orang menyaksikan itu. Benaido di ayat onom di hati dakon nasida do holong ni rohami di joloni huria. Jadi dang holan Apostel Johannes nama dok burjudo si Gayuson. Alay suday na sa huriyay na burjuro memak si Gayuso bah inna. Iba na doon na sa irade mangurupi. Alay nilaos dito na hon Apostel Johannes ma dati mabain na dinggan. Ninna doh di ayat walu. Di bahani tama mahita majakon akan asongoni. Sayjakon matong akaparbarita na uliih ido na yung dohonon na. Asa gabi dongan pangula hita pajongjong hasit tongani. Jadi alani haburjuon ni si Gayuson gabi taruli do godang halak lumobiak kaparbarita na uli. Maka pekerjaan pemberitaan Allah pun, pemberitaan Injil pun bisa dilakukan dengan baik. Gabi lam lancar ma parbarita na ulion. Laos dipodahon Apostel Johannes unang sumurut haburjuon mida innama. Toktong maurupi manangise penarotu bagasmu. Nang suitad daho, manang naitad daho. Tidak usah melihat orangnya, tetap maho burju mangula doho mangurupi akan narotu bagasmu. Alani do kamang doho tinang na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Tusido hita di jauh marhite topik minggu naking nama dok masyurupan. Saling menolonglah. Naking husuku di awal murado manang maul ulaw na masyurupanon. Meragam do pealuskan.
Alay boy so naudok na king maol, molo memang kita tidak mau memulai. Dan kalau kita hitung-hitungan, apa yang akan kudapatkan kalau membantu? Aha masalo okku molo huru pidongan. Nasay pittorido ro parjolo turo hatta. Alanido sa sitong na duminggan naro tu pikirata ngahu jalo godang pangurupio siya Tuhani. Dohot siya nakadongan. So di pangido na sida balos na. Atau ngau piradima mangurupi. Dan kalau kita mau jujur amanginang, hidup saling membantu, saling menolong ini, alangkah indahnya. So naudok naking. Alangkah indahnya. Upaya masih ada contoh. Adong masa halak duli-duli. Nama dorong mobil na mogok. Aladang boy di starter mobil law nito ngadalan. Didorong iba nama sekuat tenaga. Lasomorot. Alania baburat. Dang bergerak mobili. Alani maul na rupani. Ay sahala na do. Alay to pu maro. Tuluhala duli-duli tong. Namar mobil di bereng. Bah. Mangojar amat tahun. Nasuboy do radi starter. Lobet. Ado tayo. Lobet. Tekor baterena. Dang na habis miyak. Jadi satu-satu nak boy do galak mobili molo didorong. Nah, Roma na tulo na yon. Kenapa Pak? Mogok ya. Masih ada bensinnya? Ada, cuman nggak bisa starter. Baterainya tekor. Ya udah didorong aja. Bapak masuk. Vice President link 2, itu kan? Nah, ijak close nain, nah ya cari musia matau. Dorong na natulu hal ako madorong. Bamila cuma tong di palua makopling non. Anggo akaama ngayat tu siya de. So dia panguluhom mobil na mogok. Di palua kopling non. Ngeng na. Bah, lasir rohana. Makasih ya, makasih. Ya enggak usah Pak, ya enggak usah. Ya, kita harus saling membantuin nah. Lasian kan dabu do, indah do. Alay buama mulus warukyan pamulus naso. Kalau semua orang yang berlalu melewati si bapak itu tidak mau membantu di pasobbu, babu do rasa hak tu borong idang dang mangulubi mobil 5 tahun balau si dalani nama ibana marborongin ade. Itulah indahnya. Alani do baikon gencar mahita masih urupan ngulu masih urupan. Dan ketika kita membantu orang lain, firman ini juga mengingatkan seperti Gayus yang memperhatikan sekitarnya, yang mau menolong semua orang itu dalam keikhlasan yang sungguh-sungguh, bukan dengan basa-basi. Anggo di bagasa basa-basi do si Gayusom mangurupi radang sahak berita na itu Apostel Yohanes. Hatok doi tarboto, na pura-pura doi di burju selamon. Tetapi karena dia ikhlas, benar-benar tulus, orang memuji dia. Alani buhado hita kamang dohotinang. Ketika kita menolong, membantu, martamue, menyambut orang, penuh keikhlasan. Jangan basa-basi. Unang si palecem. Adong do napistar madok, hidup orang Batak lah, hidup yang paling banyak berbasa-basi. Takui doi. Hidup orang Batak lah yang hidupnya paling banyak basa-basi. Pasti molonon ikodohono ta ido ate koni tota. Buasa. Olah rota hamu tujabu, masuk kamu ida. Apa yang gue ibagas roha? Agi na marhua do naingon kan itu marhua maroon agu pas neng berangkat na may liburan tu bali manang na agu pas adong ulaun na marhua manaing kan sehali jo habelas to homo se masukin atau dongan non imadah boy do marcerita inna boy buat sedang boy inna 2 hari kan anggo rohana cerita mamu senahengon ngain na dungi ma cerita so satu kira tong 5 menit aroma muse tuan rumah homar basa-basi bainok kutes inna muse bainok kutes ala yang gorohana hadok maniamu mulak
Bah, anggo sore po doi dah baik petahoin na muse. Nggak mau beon inna. Terpaksa baju teson. Sahat tu namar cerita. Bahasa terus membahasa basi. Sahat tu naneng mula ni odongan nau ngatulu jom betong namar cerita on. Mula mau dada inna. Bah, itu mula nama inna muse tong. Sahat tu na mulak penuh dengan bahasa basi. Aito kinai jo inna muse do pe. Ala yang go irohana ngagagal be karejo. Tulujom inatom mar cerita so saha beni karejuan iba. Begitu sering kehidupan kita dipenuhi dengan basa-basi. Alai marhita trupukon di paingo do hita ba unang mak di bagasan si palesem. Jangan hidup dalam basa-basi ketika kita mau menolong membantu orang lain. Di bagasan keikhlasan mak. Alai tahe jangankan menyambut orang ate, menyambut orang lain manang natamu. Harus menyambut si matua do hita. Cuk do sering gagal itu kan. Unang mado menyambut halak na asing, na rosel dua na daw. Ayos si gayusod dang ita dayak ka aposteli alai ditamue do. Manangi se petaho hamu. Sadok karejo mu na marberita noli, masuk kamu tu bagasom marbor nginin na do. Hita pola jo manamue halak na so tatadda. Manamue besan pera akan ang marbesan. Boy do dipenuhi tong dengan basa-basi songon nakking. Manamue hela pera ade. Alidang mungkid do tahe. Manamue hela itamu alai tidak ikhlas. Saya dong doya de. Manamue parumain na. Anggo naso masara berpura-pura manamue pahoppu do ade. Anggo manamue pahoppura wah. Ana yang maniat tiap hari pahopporo dai do. Nah, ala neneng dohonon na siya ni, ya mulailah jauhkan kepura-puraan, ikhlas dalam menyambut, bertamu, menolong, membantu orang lain. Bahasa polai komersitu hita na mangurupyon na kamang dohotinang na parjolo nga jelas ay Tuhani rade do doktong mangaleho pangurupyon na tuhita. Rade madongani hita. Aha penahurang dingulut tadi urupi do hita. Dan ingatlah bagi siapa yang rajin membantu, menolong orang lain, berkat Tuhan pasti akan bertambah-tambah. Amin. Dan rugi hita, molo ringgas hita mengurupi halak. Kekayaan kita tidak akan berkurang, malah akan bertambah. Berkat Tuhan bagi kita tidak akan pernah habis, malah akan Dia limpahkan terus menerus. Kalau kita dilihat rajin menolong orang lain. Adong dosa ada cerita yang ngajuk-juk rata totonon di media sosial. Sadatik ya dong ma salah doli-doli mulai mangarato tujawaon. Dangadong pamili ditadai bana. Dangadong todong. Akhirnya apa? Dia menjumpai menemui satu grosir. Itu gimana nama boy doau menjual-jual roti monin na. Grosir roti. Asadong jo pasti mengaku ina. Bahwa mah boy, nah pada dalam mana iwaliam marotion sa karung. Lau menjual roti mai bana. Asadong itad da manangise. Dungi ihaldung man yon karung naum berisi roti. Ditawar-tawar ho matuzul ma pak roti, bu roti na. Ngaliling saya ditawar hodang adong nalaku. Jadi dung botari macai mauas tong ibana ay macai moho situ tu arian nai. Mau istirahat tidak ada tempat. Naing minupe. Baswarong hepeng manur aku ape taho. Ay solakku do penanggu saya ada rotion. Hepeng disakku sorong be. Bayi barani honi bana ma. Tu sada jabu. Ibereng ibana adong isi lagi manyapu-nyapu halaman rumah. Si ibu on, apa yang ngamabelu ade setabita, ngamabelu. Bu, bisa masuk enggak nak? Bisa nak, ayo masuklah. Kau dari mana? Habel dung martutur halak batak muse inat tahun. Batoy mamang, toy mak. Ngamang weso minum macohoin na. Aku mau lihat mana boru, memang ngamang wesia na. Atong dakko lang mawas beho hulala.
amaleho ate inna muse. Ido na buru memang amalehawin na. Wah, ete majo hubuat si panganon, ibuat si panganon. Dungi minum ibana, mangan ibana, marcerita, ay ngabor ngi suarong inganammu. Baru dope horo sa pangaratuan. Isom maho marborngin. Ay danganong betinggali jawon akalaim sude gelekku nga diduru inna kamar keluarga be isom maho inna baido boy do na boru boy wasa dang boy inna marbongin may wana si marsugo nai di paworhat ina tom may mana dileok kepeng dileon abit akkabekas ni geleng nahyan om mapake ay holan nay daging miro hubere ngabi mo inna tong om mapake ilam matulustel abiton moloarongan no mo na hurang nyon ingok maalama ni jabuon surat to join na jalan on nomor on roho mo sa tuson so tung mate ho male inna taon saha mada 10 tahun berikut na singkat cerita 10 tahun berikut na marsahi may na taon dirawat di rumah sakit alay nga tung bingu ibana dangarong be pasiuba na ay dang apala pararong akuro akageleng naon pas-pasad dorangi alay dung 10 tahun ni pas maro doli-doli mulak tujabui nang madok mauli ate diingot ibana burjuni na taon habe dituktuhi dangarong jolma Roma te tanggay madok lagi di rumah sakit inna. Kenapa ibu itu sakit sudah parah? Di rumah sakit mana? Di rumah sakit ini. Dicek matu rumah sakit, lawi bana tu rumah sakit ini. Ada ibu ini. Ada. Buah sahina anga parah. Habe so sudat dang bui bayar tindakan ala dang bui ditedatangani bana persetujuan pembayaran biaya. Jai holas songonima obat-obat BPJS ma dileanina. Sedia huruana rekod. Sekian puluh juta. Lakukan tindakan sekarang. Saya tanda tangani, saya yang bayar. Habe ngagabe pengusaha na sukses be. Nyo doli-doli nak kingon. Diobati, ambil tindakan, dibayar ribana sude, tarsongko tinat tahun. Ay isi menandatangani. Isi membayar pengobati okonin na tu dokteri. Anong main na. Dung saya tindakan nga dirawat be di ruang rawat mulai hipas be inat tahun Roma doli-doli madapoton marcerita mahalaki may do inat tahun we mauliate ma alay rolas Roma doli-doli madok udo madok mauliate ang gusto di Europe ho 10 tahun na salpu dang gabe jol manahasea awinna nga gudang berita-berita songonia teh ya tatoton di akka media sosial alay anong dopo da siya ni naneng dohonon na ketika kita melakukan kebaikan percayalah amanginang kebaikan itu 3 kali lipat akan kembali kepada kita amin tolu halilopit anong pasti mula doi pinomat doi pinomat tolu halilopit moloyaki kita pasti kembali kebaikan kepadamu dang tuhita tu keluarga ta tu akayana kota alani ido dang holan mangulana denggan ulah honota tapi pesankan juga kepada setiap orang bahkan kepada anak-anak kita rajin membantu menolong tetapi jangan harapkan imbalan pada saat itu anong ngotong sadanay cerita ade dang cerita le kisah dodong sahalak mangurupi sahalak nang mabalos manyon na yurupan non alay Roma iba na madok unang balos tuau alay urupi ma na asing inna anong do hea kisah songani Roma musenyon unang balos tuau inna urupi na asing tulu halak inna anong go hea tong sada film soni film India ade alay dak pola taputar noeng ubereng do nyan naking alay molo huputar og gabe man no nakka amanami na namyon gabe bernostalgia tu film India dihalihoni bana ma dibani bana sada perintah untuk sebenarnya tujuan membuat bertobat sahalak nama cejugul ditongani persekutuan na ibani mana ma sada peraturan setiap orang
harus menolong orang lain 3 orang. Jadi molo 30 halak kita ison, sahali mangurupi kita ngataru rubi 10 halak. Na 10 halak on nom mangurupi hali tolu ngatur 270. Si 270 on mangurupi tolu halak musai masing-masing dang nabi no bisa diai inna. Ujung na sudah masih urupan Roma naking na jukkaton bah agabe holanau na men na jukkat inna. Akhirnya iba na pegabiolo bertobat mengurupi halak nasing. Ima kedahsyatan ni ngolu na olo masih urupan. Kita bisa mengubah semua keadaan, juga mengubah orang yang tadinya hatinya keras bisa menjadi lembut. Boy do muse kita mengubah sudah naneng masa. Naso adong hian harapan adong jupang nadinggan gabi adong. Dan kita ketika menolong, kita akan menjadi rekan sekerja Allah. Ido naking ido itu rupukon. Gabe dongan pangula mahita. Odo na marga sa sitong na. Dak sudi halak berkesempatan menjadi rekan sekerja Allah. Dak sudi boy di parar guguna mengurupi ulaun ni Tuhani. Allah ni talehom ma ngulut tahu nak kamang doh tinang. Tanggal 2 Agustus marpesta mahita. Masih urupan mahita te. Masih tukul-tukul mahita tong. Asa dapat si dabu-dabuan ni huriat ta. Asa gak berrekan sekerja Allah hita. Rekan sekerja. Molo masih urup-urup do hita, masih tukul-tukulan. Dapat maka si dabu-dabuat tabo to si dabu-dabuat tahe. Anggaran. Dapat manarikot ditongani perdalanan ni pelayanan ni gerejaon. Gereja kita juga akan menjadi gereja yang bersuka cita. Alai molo soadong do si bayanon ni huriat tahun berprogram dang boy merdalan. Naing lau remaja retreat tu dia tahenat tari. Tu darajat pas dia boy i. Anggo soadong alai i mauli ni gereja tahun. Masih uruban. Sian 3 bulan terakhir sebenarnya danganong bekas ni huria. Asa taboto. Danganong bekas. Nama si lehon-lehonan nama huriat tahun. Ro pardes ha. Ba dilihat 30 juta. Tu huria om majo tapake. Dang boy minus kas. Enak. Dinggan. Habis musai. Jala habis tu pelayanan dong. Unak salah sangka hita de. Dang na tu dia. Habis tu pelayanan. Habis Mei. Nang retreat om mamuse remaja. Barang adong betong 175.000 na nama hepeng na di tanggal na di hari Minggu, saldo na di hari Minggu. Baru mamuse akka perhalado. Wah, par pengelola gedung. Adong do hepeng muna. Boy do ia lihos yani. Baboy, hana suboy. 8 juta di lehon. Merdalam masude pakkobasion. Kan indah. Kalau pelayanan itu berjalan. Nah, alanido asaboy mo se jupang pelayanan na denggan tutik-kitik kinanaing ro baik konanong do pakyon ni huria. Tanggal 2 Mei papungota sian hitabe laho manuk pahiuri tahun taliu be marohata dari keikhlasan, ketulusan. Yakinlah amanginang berkat Tuhan pasti bertambah-tambah, melimpah, jangan takut. Amin. Unang mabiar hita taliom manarikot tutuhani gabe dongas saulaun ni debatama hita para raton barita nauli di hasianganon. Amin martang yang mahita. Mauliate puji-pujian madiho ale Jehovah Tuhan nami natoktong satia mangaramoti ngulu nami sa tutikyon di pasu-pasu kami Tuhan marhite ragam niak kalas ni roha hahi pason parbue niak kana huula kami padongan yommu manoktong di bagasan ngulu nami Tuhan di jauh kami marhite hatam sadarion asarade kami mangulu masiurupan masih tukul-tukulan sami sama kami Tuhan asa gabe dongas saulaw mo kami jala molo masiurupan kami dapat maka nauli na denggan boy mamardalan suri pakkobasion di huriam dapat akka pakkobasion na umuli tu akkatik kinanaing ro dala holad di huriam tahe
Di ngulusi ganu pare pe di zuhoro hami asara de mangurup yak kadongan nami. Manangise pe na hutad dahami dohot naso hutad dahami pe ikon urupan nami. Ikon rade hami martamue nadinggan partamue nasa itoktong di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hom madamena tutodim.